Relasiona ho deklarasaun líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão katak, bainhira CNRT kaer governu dasia, sei halo auditoria ba fundu sesta bázika, maibé bankada KHUNTO iha uma fukun Parlamentu Nasionál konsidera hanesan polítika bele ko'alia, maibé labele halo auditoria fila fali ba iha povu rasik. Tuir deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto ba STL iha Parlamentu segunda ne'e katak, relasiona ho sesta bázika ne'ebé governu dawalu halo hela distribuisaun ba benefisiáriu sira, tuir Parlamentu nia observasaun, karik iha distribuisaun laran iha sidadaun balun mak seidauk hetan, maske halo ona reklamasaun ba governu, oinsá atu bele responde hotu. Nia dehan Parlamentu nafatin ezije ba governu atu halo distribuisaun sesta bázika molok mandatu remata. I fiar katak governu iha nia planu estende to'o fulan Juñu, bele responde hotu reklamante sira ne'ebé mak seidauk hetan. Sesta bázika ne'ebé maka hanesan ita-nia oitavu governu konstituisaun hala'o hela. Ami Parlamentu nia observasaun, karik iha distribuisaun laran ne'e iha mós ita-nia sidadaun balun ne'ebé mak seidauk hetan, seidauk hetan ba sesta bázika ida-ne'e. I ita komunidade sira mós halo reklamasaun lubuk ida hodi hato'o ba iha governu, halo nu'usá atu responde hotu. Tanba ne'e mak ami Parlamentu mós ami ezije nafatin ba ita-nia governu atu halo nu'usá para bele halo distribuisaun ne'e to'o remata, molok atu mandatu mós remata. Hanesan ne'e. Nia haktuir karik iha distribuisaun la iha balansu ho montante, bele konfirma ho ministériu ne'ebé hola parte ba ida-ne'e, halo investigasaun kle'an hodi haree ba kestaun ne'e. Domingas Soares, STL News.